Bûye 8 meh dewleta Îslamî yan jî DAIŞ êrîşê Şingalê kiribûn. Nûke hûn wekû Êzidiyan daxwaziyên we çi ne? Êkewan geleke muhim bû international protect himaya dewliye. Himaya dewliye sebebê himaya dewliye bo me baş e û bo xelkê dî jî baş e. Sebebê wê çi ye? Meselen sibey ISIS xilas bû li Şingalê. Bawerî bo Êzidiya bizevet. Ev nuqteke geleke muhim bû. Nuqta duwêşê me mubahese gel musteşarê Ban Ki-moonî yê jenosayd kir. Ew dê ziyaretê bo Iraqê ketin. Ewî got xetewatê ewilî lazim e hikûmeta Iraqê ittifaqiyê ittifaqiyê biketin li gel ittifaqiya Roma ya Mehkema Dewliye el-Ulya. Got heke Iraqê muwafeqe nekir em dixwazin mesela meclis em zeqtî ser Iraqê biketin û mealiyatê diyê teyn inhu ewî ewî melefî virêkeyne Mehkema Cinayet el-Ulya û ew dê ête Iraqê nêzîk dê dête Iraqê û dête Kurdistanê û dête nav Êzidiya. Paşa te kombûn digel Neteweyên Yekbûyî û bi taybet Emrîkiyan çêkiriye. Planê wan çi ne? Nabêjin ku ku planê wan ji bo xelkê Êzîdî çi ne? Ev xwe yanî hemû alem teatifa hey. Bes teatif û aliyat mesela himaya dewlî ye ha Umam Mutehîde got hema lazim e û şol kin ser her 15 azwêt Meclisa Emin. Ha yani Mr. Ellison got hema lazim e û her 15 xasatan yê daîmî wekî Rûsya wan lazim e em herekeke diplomasî bikin gel Fransa û gel Amerîka û gel wan انه بحركة انه او فكرة حماية دولية بكفتة السري واحدة ها موضوع إبادة جنكا خاصة موضوع جنكا قلق قلق إشكال وما كفتة دا انه حياتها محمو يعني خوشة ب وقت قبلين خوش كيت ما ودي كيت ما اف ملفة ما عندك حلول دانوان. Baş ser vê yekê kekê birîn. Keç û zarokên di bin destê DAIŞ da û hîna hene di bin destê wan da çi gotine ser van keçika di çi kin ji bo wan û heta ew kesin ji bin destê DAIŞ azad bûn jî. شق أولي النكوان أو قلق مهم تنشوان إنه يعني ما عندك مواقع دانوان قلق مواقع مهم ما عندك حلول دانوان ها سولوشن ما دانوان ما قلت تشاو بين حل كرن ها وخاصة عندك نيزيكي يعني حلينا وما قلت وان شو وقت عملية موسل بدأت بتن عملية اوبريشن بدأت بتن ما تبي تنسيق القل إز خلكي تيجاشتي إزدي بتكرن كأوجنا متصين بشنا يعني ببنا رقة ببنا دركدي بكبنا كشني دا وخلك بكوجن أوادي ما تبيت قلك تنسيق القل ما بيتكرن إجبال وان جنا نيزيكي حفصت خلكي خلاص وين داعش حالات تواني النفسي وسايكولوجي وانتحاء يعني قلك قلك وان قلك النفسي نيخوش ها انه او او يعني ونبس او هي مثلا كوتشو جندي كوتشو إبادة حمو جماعي مثلا زلام كشتينا وجنبرينا وحتى يتماين شك يعني حتى يتماين عندي كوانا شوي بابي وان شوي او ظروف يتواني النفسي قلق لنا خوش فما قلت أسبيم يونايتد نيشن أو هذه يونايتد نيشن برنامجك هي علاج نفسي وأما بنونش ألمانيا شك حقيقة برنامجك هو إيطاليا برنامجك هي مساعدة إزديا بتكرن. باشا ده هندري كردستان بخدا gelek nike keçit êzîdî xwe dikujin. Çi bi wan li wêrê tê tekirin. Xelkê ne xelkê Kurdistanê normal lê xelkê doktorên derûnî û evana çi dikin ji bo van kiça؟ مستلزمات الطبي والنفسي توي زين المدي اس خرينين او مستلزمات الطبي بلكي حبككي ان اوكي ان مستشفى بس نه او علاجة نفسية درز بتكرن منظمات الدولية أبد محتاج منظمات الدولية وحكومتها إنه مساعدة وان بتكرن بو بنا خارج نلوي دري هينا مثلا على أساس ما محاولة كن عندك وزارات أبوان مالات شيت كان عندك كمبا أبوان شيت كان عندك علاج بس نه أو علاج أوادية ها يعني ومش دويت براسيش تأكيد سلبي تشتيب كم أزل البغدادي بوم قلنا مني والله إزدي جنكات كوجن وقت الزفرة أبقى لك مهم الموضوع إذا قلت شو يعني تشي ما بتشك سيرفي زلال بكي. Ew keçit zivirin ji bin destê Daiş têne kuştin. Mebesta te ku malbatê wan dikujin. Ne ew diaye çêbûye. Rast e. Bes ku mebest ev e ku. Ev e gelek xelet e. Mîrî reîsê Meclis Ruhanî û babeş û hemû Meclis Ruhanî îstînkar kirîn û û îstînkar kirîn kîja hate nikma ha wekî kîja me û xwişka me û em hela hela lalişê teşerufê pê dikeyn ha û em tehediyê dikeyn heke çengo gotine min ê got hendekî tarî got ez tehediyê dikim heke heke me êk şik kuştiye êk bi tinê şik û ne û bo me şeref e em xizmeta wê bikeyn û serbilindiya me ye hatina wê û laliş û em yanî hendek merasîma bo wê çê dikeyn zivirandina wê bo lalişê. Yanî min divêt ev e tewzîh be çunku heta li United Nation ev pisyar li me hate kirin ku hûn çi dikin? Me got yanî me muzekere û kîtab resmî ji mîrî û ji Meclis Ruhanî innehu ya înaya derê innehu herçî kîşka hat serbilindî em îstîqbala wê dikin. Ecindê siyasî gelek tê zanîn cewanib gelekî tê weza gelekî nexweş e ha vijê ewan divê ne teşwîha û teqlîla hecmê karîsa Şingalê bête kirin. Baş e yanî piştî hatina te li vêrê û ev kombûnê tu lê hazir bûyî hêviyeka baş bo te çêbû ku dê harîkariyek bo xelkê Êzîdî ête kirin? Bîdayeke baş e, starteke geleke baş e. Innehu nêzîkî me gote hikûmeta Amerîkî û me gote wan innehu me divête bi rastî şik we xizmeta Kurdistanê ya kirî me divête em bitir xizmeta wan bikin. Wez'ê me yê dînî gelekî nexweş e ke ke heykela dînî wez'ê dînî gelekî nexweş e lazim e ûn hendek hilûla çê bikin û bi tensîqî li gel hikûmetê Iraqê û hikûmeta hikûmeta Kurdistanê û hikûmeta Iraqê hîfaz li vê vî mikewinî bête kirin. An an heke we ev hele we nekir em baw bêjne me em dixayîn bêjin gel UNHCR Mufeweziyê Samî li Hiqûq Laciîn wekî Sûriya çawa 100,000 îade tewzî hate kirin û birine Ewropa baw bila meşrûekî wisa bit êzîşik bêne Ewropa û alî çengû sîqe û bawerî bi rastîşik li şêwan da nemaye. Em hêvîdar in ev pirsgirêka Êzîdiya bi dawî bêt û tiştek bo bo van kesan bête kirin. Birîn Tehsîn Beg, nûnerê Mîrê Êzîdî Tehsîn Beg û diplomatê Iraqê gelek spas bo vê hevpeyivînê. Gelek memnûn, sipasiya we dikim.